Пыдырах аал чӧбінің пазы Семён Боргояков ӧрінізін чазырбинча. Пу наада республиканың национальнай политика министерствозы муниципальнай пӱдістер аразында иртірген гранттар мариинда пыдырахтағыларның проекті ікінҷі орында пол парды. Оларға 300 000 салковайға сертификат пирілген. Ол ахча аал ортызындағы олғаннар ойнаҷаң орын пӱкӱлезінең наачылал парар. Аны орындағы ӱлгӱ 2011 чылда пӱдіріп пастаан, че тоозарға маңнанмаан. Прокуратура наа сыххан законға тӧстеніп, ӧнетін лицензиялығ ла тиріглер турғызарға чаратхан. Анзы олғаннарның хазиина хорғыс полбас ӱчӱн иділче. Амды пу орында прай ол синнерге килістіре иділген тренажёрлар турғызыл парар. Чилеңместер, чылҷаң тағыҷахтар, сығып тӱсчең пасхыстар паза олардаң даа пасхалары. Іҷе-пабаларға мында олғаннарнаң хада тынанчатсалар, ниме, тренажёрлар, ниме, кӧрчебіс, турғыс саларға идӧк, олар пос тустарында, палаларның, палалар ойнапчатхан аразында, олар постарын тоже, ниме, хайди тирге, тӱзімніг полған, чтобы олар спортсаттаң тоже айғасханнар мында. Пыдырах аал чӧбіне кірчеткен Чыланнығ паза Харағай пары республиканың кічіг паза ыраххы аалларын хайраллап тиледер программаа кірчелер. Оларның полғанында ла амғы тустың кирексіністеріне килістіре иділген олған площадкалары пӱдіріл парғаннар. Пыдырахтағы оолағас-хызыҷахтар тізең пу чӧрімнең тастыхти тур халғаннар. Амды оларның даа ойнаҷаң орын полар. Аны ибіре ағастар одыртылар, чайғыда аймах ӧңніг чахайахтар харах ӧріндірер. Аал чуртағҷылары ол пу тоғыстарны толдырарға хабас пирерлер. Полған чуртағҷы, мин сағынчам, мында хозым идер, прай, ниме, чахсыландырыбыс, пос кӱзінең ниме кирек, піс прай чыылысып, аны иртірербіс, идербіс. Аал чӧбі сағам пічік тоғыстарынаң айғасча. Ойнаҷаң орын илееде алғыдыл парар, хоза чир пирілер. Анда улуғ нимес марығлар даа, пайрамнар даа иртір турарға чарир полар. Килер тустарда даа Пыдырах аал чӧбі орындағы сидік сурығларны гранттар полызиинаң пӧгіп ал турарға пӧгін тутча.